Heiansdo ass et net nëmmen de Kapp, deen net roueg gëtt, et ass de Kierper. Eng Onrou, déi schwéier ze beschreiwen ass. Vläicht eng Spannung an de Schëlleren, en Drock am Broschtkuerf oder e Gefill, ëmmer e bëssen op Alarm ze sinn. Och wann eigentlech näischt Geféierleches geschitt. Wann s du dat kenns, da bass du net falsch. Däin Nervesystem probéiert dech ze schützen, mee heiansdo bleift dëse System aktiv, och wann d'Situatioun scho laang eriwwer ass. An haut geet et net drëms, dech ze veränneren, mee drëm, dengem Kierper ze weisen, Et ass elo sécher. Salut, mäin Numm ass Jérôme, du bass hei beim Rouanker, Meditatioun op Lëtzebuergesch. Huel dir elo ee Moment just fir dech. Sëtz oder lee dech bequem hin, sou wéi et dengem Kierper grad gutt deet. Spier de Kontakt tëschent dir an denger Ënnerlag. Entweder sëtzend um Stull oder leiend op denger Matratz. Spier, wéi däi Kierper gedroe gëtt. Otem lues duerch d'Nues an. An nach méi lues nees eraus. Looss d'Ausootmen ëmmer e bësse méi laang ginn. An mat all Ausootmen däerf däi Kierper och e bësse méi schwéier ginn. Kuck dech an dengem Raum ëm. Fann 3 Saachen, déi s du gesäis. An benenn se fir dech. Dat kann entweder de Schaf sinn oder e klenge Fleck um Plafond. Lauschter elo op zwee Geräischer, déi ronderëm dech sinn. Wat héiers de? Probéier dës Geräischer wouerzehuelen an se och an dengem Kapp ze benennen. Elo spier eng Saach an dengem Kierper. Wat fills du? Wat spiers de? Vläicht wéi däin Häerz klappt. Vläicht wou däi Réck opläit. Vläicht eng Spannung am Kierper. Huel och dës wouer. Dës Übung hëlleft dengem Nervesystem ze verstoen, Ech sinn hei. Ech sinn hei am Moment an ech sinn sécher. Bréng lo deng Opmierksamkeet op deng Féiss. Spier, wéi se um Buedem stinn oder leien. Dréck se ganz liicht an deng Ënnerlag. Net vill, just e bëssen. Spier de Géigendrock, de Buedem deen dech dréit. Du muss dech net eleng halen. An elo bréng deng Opmierksamkeet op däin Otem. Otem lues an an nach méi lues eraus. Ziel beim Anootme bis 4 a beim Ausootme bis 6. Widderhuel dës. A schéck mat all Ausootmen dengem Kierper ee Signal. Et ass gutt. Du kanns lassloossen. Fro dech ganz sanft, Gëtt et eng Plaz a mengem Kierper, déi sech neutral oder liicht roueg ufillt? Vläicht deng Hänn? Oder deng Been? Vläicht awer och deng Ootmung. Fanne just eng kleng Plaz. A wann s du se fonnt hues, bleif mat der Opmierksamkeet bei hir. A spier se. Stell der vir, dës kleng roueg Plaz däerf sech lues ausbreeden. Forcéier et net. Gëff hir just e bësse méi Raum. Vläicht geet se an deng Broscht. An deng Schëlleren. An deng Bauchgéigend. So dir selwer lues a kloer, Ech sinn elo sécher. Mäi Kierper däerf sech berouegen. Ech muss net op Alarm bleiwen. Ech dierf hei sinn. Spier, wéi dës Wierder am Kierper ukommen. A widderhuel se. Forcéier et net. Just ubidden. Spier nach eng Kéier däi ganze Kierper, deng Féiss, deng Zéiwen. Deng Wueden. Deng Uewerschenkel. Deng Knéien. Déi zwee Been. Däi Bauch. Deng Äerm. Deng Fangeren. Deng Broscht. Däin Häerz dat schléit. Deng Schëlleren. Däin Hals an däi Genéck. Däi Gesiicht. Däi Mond. Deng Nues. Deng Oueren. Deng Aen. Spier, datt s du gedroe gëss. Du bass hei an dësem Moment. An dëse Moment ass sécher genuch. Sécherheet kënnt net ëmmer vu baussen, si kann och lues an dir wuessen. Mat all Ootmung, mat all Moment wou s du dech spiers. Du muss net perfekt roueg sinn, mee du kanns ëmmer erëm zeréckkommen. Zeréck an däi Kierper, zeréck an dëse Moment. An erënner dech, Ech sinn hei an ech sinn sécher. Huel 3 déif Otemzich. A wann s du prett bass, maach lues deng Aen op an huel dëst Gefill mat an däin Dag. A wann dir dës Meditatioun gefall huet, dann géif ech mech iwwert een Abo freen. An och op ee Kommentar. Gären kann dës Meditatioun och un eng Persoun weidergeschéckt ginn, déi och seng Rou fanne kann. Ech wënschen nach e schéinen Dag, bis zur nächster Session. Namaste.